Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung. Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih banyak sudah bersama kita pada ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya, pengajian aja ya. Pertama, kalau kita telusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis Nabi, dari semua kan memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki tinggi. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangaji makkeda iya miro appalang ulolongeng polokko murid. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid. Ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu kan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna macca makkasiwiang. Aja sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo ciceng mi ijama, de nanappa tu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan. Makanya ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang di umrah berhenti itu. Iya. Kalau disuruh lo umrah. Iya. Karena umrah itu de namacca makkasiwiang. Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja nana tau laingnge, silessurenna nanya tu tolong malah liselo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modal silessurenna napake mammodal, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolah. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makala da gampang lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tammah, tammah, tammah. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi, iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni de naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monri mi tu malai. Masa ki de nabbene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Iya, sesuai. Mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe mekka taneki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. De nengka simoki gatuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanya, apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masaratul akhirah, addara-darakenna akhera. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata. De nakko ro ka akhirat. Aja nakko lino tataro. Nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naluppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettu pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iya, ragiki, takkalupaki. Berpolihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaan saya mabbulawang namo rante nengka tosi. Ito to maneng pada to kulawang, tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkeppa'na to mate, de nabbagiang okko wijanna, Cuma halusu'mi batena maka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mukesangnge wawa to mate. Cuma megami anak-anak ko mate tau matoa mongkosoki iya mala iyaro anak-anak kunru to iyatu. Itu, ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre, pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untaero makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Alla tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre, sale menre duaki, sale iko malala, sale taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Alla anak-anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajuna iule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Deje gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka warang paratta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa wakanya ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapan ero le waja sessoi? Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja, nasaba iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tommi tu malaika mello doang, makkeda to mello doang, uleng pema pasini lo doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e millau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e, ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkangnge mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi onrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng, de nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika." De, iyako iya pole paringerrangnge, de namarigaga. Iyami nasala, ko tattungkai maringerrang. Wah, makkui lalo besi massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iyako pole iyaro paringerrangnge, tidak bisa dianu nasaba iyalah, maka natu atappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, maderri atu mubba. Iye, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkin ro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onronna magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawupu'e, magampang matotu irisseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka, magampang-gampang tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaruni garisi'na. Itu, magai, ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri pa komo macenne bilang-bilang na taddenna bawai, ke siagani ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa nia liwe. Iya. Makko mania batinna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam sibawa malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Maderriki cakkaruddu, iya ko tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaika pammase. Iya natama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko marigaga. Ne cakkaruddu, yokkomi masikiri matinro la to massempajang. Iya, iya, malaikat. Iya nengka me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu si maka gulungnge matinromu. Bola kanja na iya tu. Iya nengka bola tuli lala matae makko ade je dame matinro matae. Bola setang-setangan na. Bere sellangi malaika e ko to tama bola. Suro kaki bere, "Assalamualaikum warahmatullahi," tutu pintunna jingnge supaya ero jing macca. Saba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi, ibere sellangi tu rupa tauwe, suroki tambaiwi, "Assalamu alaina lahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellangi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monro ri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka toje tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. I punana bola makkeda to mani lam, aga tu. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memang tona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda sahabat e mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda sahabat e de kapa ya Rasulullah, ina lasa e hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasa lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Niga napaletteki tau tabunga nakenna lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia aja itu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi ya makko kaya tungke pasibola ya lewe. Okki lalo kamarae, apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae nappa WC, okki lalo kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to. Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre. Lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sakare pintu WC ko kamara de nitutu, kamala lisu. Namo kamara e mancaji WC. Jadi aja na tamasela, makkeda maje na cia matinro mataku, maje na gangguan, aja na nabali bola, taro-taroi. Idi metto, kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng ra. Jadi aja na tahera, ko tase naturungi pusa toli sama nyama-nyama moje sa disiwa nadde. Baru yang kasih masuk, kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya mato tu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matani katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ripake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyo pui di ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu inga. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa ite rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga de mulle mite coppo bola, apa nata kuli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jadi tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu apa tu makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibuana de napaja jala pahalana. Na iya ko ki haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iyako maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iyako engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iyatu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iyako napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, tappa ko tana minung bere-bere, maci passidakkai. Noyo kur matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang ennoe mancaji appalakkoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, maka nama bangun masigi. De, yami kono rite massempajang, iya nabongkara de masigi sabarani. Iya tiampe podate, kade ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka to. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkedaki barenna. Ente kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi, nalo bangun masigi, makkeda Nabitta bongkar itu supaya rewe i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, sure kada bongkar aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari appangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangunna, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro disakka, assidakka koe. Magi na, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkeda dega nonroi, de saka kada dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengngangi nabangun tauwe. Langsung sampe tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pak iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Na upaha na pengurus masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurus na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya, biasanya itu pengurus e engka to gonci pokka. Iya, biasa gonci pokka de sisa pengurus. Engka biasa natama tapi de nengka dumba. Gonci pokka, gonci pas, cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai ko sele tu de bissangi. Itu kan. De gaga, iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Wale na melo mara jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena tomi mancaji imang, oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurus masigi, engka maneng, engka tu goncing teddeng, de nengka dubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi iya tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddakke ko sandala enak mitauka. Iyampai naludu sandalana ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Apa okko mappala sandalana mitau ladda ko maddakke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi nataro. Kamato sandalana laleng napake de napalabai massu iya. Onro ladda na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodanga makkeda, engka tau na didi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi dikangisi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi. Maga pai dicapa lokana taiya la bawang. Coba dijalla tu irinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Dena magampang, Pak. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengngi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewa. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lao ko tauwe, aja to gaga sangkutanna lao ko ria, kumati. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro, lingang otakna itu. Dena pahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, dena mungkin tama suruga ko dena selesai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iyatu tauwe narekko de naselesai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga nipigau. Kena jo mula jarang iya topa makkatengnga, pekoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala kulanna ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakang ibu, aja mo tampodangi. Tanniakang, eh Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri. Aja mo wale ka de nawaja itu. Iya. Tawasia katu yanu minrengi diku pura 5 juta na. Iya tu ko nawaja ina alamui, ale ko nawaja. Tapi iya ko waja ina halalakengngi. Kasih tahu begitu supaya de nahalangi kita. Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Kalau makaroma mi yasillikangi si 500 itu tatunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tetto te sitato-tato na de gaga tudangang, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi. jolo. Mapparingerangi. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Inaro nama kita pakai talalu. Mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Yala mappabbottingi bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Bapak. Nah, iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi engka tu tau de nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yakko moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangngi yo, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Yakko mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyanatu ampai aja natu mabela tau pangkajenne na bawang pasipulung ko galungnge nappa tau ciddi sappa aregi pana dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong aja. Hal kecil. Manrasa ki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ne suri monri liwa ni rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega parellu ki matika. Apalagi anu masalah memang aja na dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, maderri tong ketuan rehara yan. Biasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi nia tu hallala. Kecuali nalai memang i panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa ya silla kecil. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de gani ngerra cara manu ustaz e. Icara maga apa cara makaja aga nasa nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doang cedde ustaz, malli na maka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magai kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale, api naraka pappaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa, degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta, maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga, makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainge. Iya, engka to tau mancaji honorer ko sikola, masemmeng anakna bodresi napanrengi. Iya. Magi na mega tau sogi tania pabbura singapung nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyanaro riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je polena lakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya, magi pe nangka guru honorer 300 ni sebbu gajina siuleng, we, macicil motoro matoi. Tutup Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyanaro riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Perlu ki mati ke sekarang. Iya. Masalah jadi memang. Terhindari memang. De tu Allah Ta'ala yanre na to mate de na cappu. Nah, tapi itu macamnya malaikat sappaga. Napamengngi docile metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian larilah ko lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Iya tu dalle e, genne'mi na lebbi. De nakurang. Itu gaga tau kurang dan dilebihkan. Ke kata ipalebbiang dalle'na, tau macca mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai kata yalenga sogireng, sisenna de namabessa, lette, nasaba mage dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangi malaikatna, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing ko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, de gaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, bupati na bawang, ko ka tim sukses na nale dui na oling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko pejabat, aga, tim sukses pada tu. Iya mitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namui kala punggawana sukses to. Asal namu tim sukses. Semanrasa relawan, paccappui dina de gaga nalolong. Senna relawan. Sisala tu memang. Makanya iya nangka ada manu. Engka tu palolongan. Ku makkeda relawan. Wah, itu. 5 pi menne, ah. Saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de na antri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi la iyanu ke tau na sibawa ki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu. Sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada. Iya, usahakan inang kapasidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, kega anak yatim, kega anak kurang mampu, kutu makkapala Quran." Kada iya engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangi asenna, aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nih, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim nappa nalengang pallo nappa. De na langsung. Iya. Makanya usahakan inang ka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba itu passidekka kan matingkat-tingkat. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa mai massidekka makkoro, atau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. Apa makkedaki dia ko nala maneng ini. Ha, cappuki. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Engka to tu magampang, ko ka engka gaga iya katenninna macarepa, nengka tau melo sumakkeda, ko tibani kantokko, lawanni ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja na dikede macarepa limakku di, nako ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng parewakangnge." Itu janji Allah. Yo, pokoknya di siratu soro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Ti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro, masaro lebih dia masuk. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya, walaupun dia berbicara dengan manusia, itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang, tapi maggosip, macam mati bilang-bilang. Karena saya, iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja nana tau laingnge, silessurenna nanya tu tolong malah liselo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makala da gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurus alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki, akasiaki massiara kubburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. De nengka natalipong mappamago, madisi-disi moki ga tu, Ma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino mazra'atul akhirah, addara-darakenna akhera. Iya ko to maddara, aja nako dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nako ro bola tonroie. Bawa ke akhirat. Aja nako lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe'i lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iya tu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya tu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namu je tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasala. Aga kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untaero makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde inakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makkedai tau pare-pare, "Ala tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre, sale menre duaki, sale iko malala, sale taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkedai tau Berru, "Ala anak padorakana napallaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diki gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, taccedeni, ndak banyak ini, Pak, Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ero le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iyatu malaika e padami komputer e. Iyami nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tomi tu malaika e mellau doang, makkeda to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e millau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e, ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika. Massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan noto malaika. To malaika supaya salamaki. Iya paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doang. Saya tapassalamakengnga, tasempoyang dalle'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding patendeng. Aja takkeda, "Wai, madosa ka, magi anengka massikkiri ka." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natu ata pakkapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, mana dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onro na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaika'na. Iya nengka malaika tu, engka gangka nalaui malaika, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega tu malaika ko tu. Macawe-cawe tu malaika. Kega wettu tu cakkaruddu? Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu? Narekko to massikkiri, madari komo macanne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na madariki cakkaruddu, iya ko to tama masigi e, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi e tappa kontak je matanna, magi ero pakkaddangi ko bola rondange lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi e nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana tottama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu, makkeda iya mutama bolamu, tappa manyameng kininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangeng na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Suro kaki bere sellengi malaika'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monro ri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, niga ro? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka toje tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. Punana bola makkeda to mani lam. Aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe nagampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda sahabat e, mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda sahabat e, de kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette, aga naseng Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia aja itu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makko kok kaya tungke pasibola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi aja nangka to maki bua bola, kamarae, nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguan, aja na nabali bola, aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kan ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja isa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari katu yaseng rumah sate. Nasaba magai, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Kanan. Itu supaya aja natu silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega ajo-ajona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki ajo-ajona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga de mulle nite coppo bola, pura to kuli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangeng na, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iye, degaga lainna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tuo, jadi akkibbuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibbua na de napaja jala pahalana. Na iya ko ki haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang ennoe mancaji appalattoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara de masigi sabarani. Iyati ampe podatte ko massumbang ko masigi aja na cidi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka tu. Iya ko cidi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani udah kada laba si. Ini kan, yo pokok tatala, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki barenna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na cidi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e kalau mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, iya tu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pengewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de' tassempajang. Tette' engka pa bolata, makkeda mennang de' nassempajang, de' nassempajang, tette' engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungang, de' nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de' natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko agamai napasitonre, aqimi sholawat tu zakat. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongengi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko de'ga sumbanganna, de' to kanonroi. Itu kan. Jaji makkadaka de'ga nonroi, de' saka de'ga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de' nassempajang, engka onronna de'mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de' nasiaga talisari. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tauwe. Langsung semme tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin anre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya biasanya tu pengurusu e engka tu gonci pokka. Iya biasa gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nakanubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de' issengi. Itu de' gaga iya bawang AC na pessa donna pura ni mate mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu goncing Inggris, alena melo marang jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang, oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi, engka maneng, engka to tu goncing teddeng, de' nengka dubba. Jadi, saba' nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de'. Pe makkeda ko de' na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya, gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala, enak mi tauka. Iyampai naludu sandalana ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangatta na masigi na lettu rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Apa okko mapala sandalana mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi nataro. Kamato sandalana ilaleng napake, de' napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodanga makkeda, engka tau naddi dipala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, nakarea, de' namelegga. Naleppangi seppi di dipala pakaromana, te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te ila bawang. Coba lasse mappamula wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Ini magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengi, tennia jo oroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, batuna mappaboti, de' pa narewa, engka sanna ko bola de' narewa. Bakoro'na biasa yattari de' diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de' nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, umati. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iyako alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de naselesai. Tapi iyako alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iyatu tauwe narekko de naselesai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iyako alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Padani makkeda idi malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga nipigau. Kenaji jo mulaba lo menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala kulanna ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tampodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iyako nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iyako de nulle waja, uhalalakengngi supaya de nahalangika matu ko sudu monri." Aja mo tampodangngi, kade ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, "Nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, Nak. Iyatu ko nawajai, Nak, alamui, alai ko nawajaku. Tapi iyako de nawaja, de nulle wajai, Nak, ahalalakengngi." Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi pala makaromami iya sillikangngi si 500 itu tatunda tama suruga. Magaje ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tetto te sitato-tatonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapakketta laleng. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Bapak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijeppu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, "Iya koko ko barisangngi yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni." Iyanatu ampai aja natu mabela, tau pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya koko ne suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu madari tongka tu anre hara yanre. Kiasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddinna tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De tettai harang. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha, halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de'ga ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu'mi. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Tuli engka nyana'na doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrungi de to mainga. Anu masalah. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale, api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gagana te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kabiasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ciddi pa juta nanre, nako wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodresi napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikatki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je pole nalakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngi do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau macca mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng bangkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyana tu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja muling munri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iya mitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asal namo pa tim sukses. Iya mitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nang kena tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu, ke tau na sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu. Sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engkaga anak yatim, engkaga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang?" Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko massidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perrek apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa, engka to melo sumakara, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja nih dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapa messengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatangko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng nuparewakan. Itu janji Allah. Yo, pokok igetteng na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ila Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro, masaro lebih dia masuk. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam dia mati bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna inna iyatu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna asarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunrai maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka taneki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki burukna tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. De nengka natalipong mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro riasengnge wawa to mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa nya mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko decengi jama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengngi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e." Idi nyara maneng kanakka duai, de managassi nyawana kolo-kolo e, salai. Podangngi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Alla tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangngi anakna, "Salai tu pe'na, de to menre, salai menre duaki, salai iko malala, salai taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Alla anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko aju nai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge naseng de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge naseng cappu manu'ku naleppo to salama aspal. De'ji gaga. Ipasala matteru. Jadi iyako bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka tau rusu aleta tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo bismillah ni. Namo siaga eganna pa de to tania to yolo bolana tau iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapan ero le waja sessoi? Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang. Cica tomi tu malaika e melodong, makkeda to melodong, uleng pema pasini lodong. Istirahat si. Esso mapeddi ulu malaika e melodong de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh. Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat. Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, padongenna mi malaika e, Pak, ilodongengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakeng, tasempoyang addale'na. Malaika e na milodongengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setan mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nilodonga ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nubba apa ko kuri laleng mana dia tu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkin ro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onrong na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja tu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaikatna. Iya nengka malaika tu, engka gangka nalawi malaika, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega-ega tu malaeka ko ritu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, madari komo macanne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa nia liwe. Iya. Makko mania batinna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko bola rondange lettu subuh de na marigaga. De na cakkaruddu, yokko mi masigi nappai sitengah jam te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai na makkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Suro kaki bere sellengi malaika'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. Punana bola makkeda to manilam, aga tu. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro boleh melo masai, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memang tona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa na uruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba e mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba e de kapa ya Rasulullah, ina lasa e hallette, aga nasa Nabitta. Yako makkedako lasa e lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kan yattungka pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae, nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, Pintu WC ko kamara'e de nitutu, ka malao lisu. Namo kamara'e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguang, aja na nabali bola, taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamara'e. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru yang kani ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja sa disiwenni nangka de ko WC wede nadde. Madde paru yang kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja na tasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa, "Alallahi." Nappa, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Tellu paddoangeng iya tu babu, de naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ripake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyo pui di ijemmu bawang, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa ite rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya narega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga de mulle mite coppo bola, ko natau ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangenna, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iya, degaga lainna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko ki haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang enno e mancaji appalang toi. Matemma lokko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. masigi. De, iyami ko nonroi te massempajang, iya nabongkara te masigi, sabarani. Iya tiampe podatte ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttungi te ro ka kau mappata butuhka to. Iya ko ciddi mi tonroi naruttungi te, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkedaki barenna. De kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangka tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pengewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pappahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina tiampe podatte, magiro, ko agamai napasitonre, akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ka nonroi. Itu kan. Jaji makkeda dega nonroi, de saka dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga talisari. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattangangi nabangun tauwe. Langsung sammi tabbereng, talia memang ni lalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya, biasanya tu pengurusu e engka tu gonci pokka. Iya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nakarubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Itu de gaga iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Alena melo mara jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka dubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitau ga ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Pokoknya papala sandala'na mitau ladde ko madekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona pala'na masigi na taro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau naddi dipala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelo lega. Naleppangi seppi di dipala pakaromana te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te iyala bawang. Coba lasse mappamula wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, de pa narewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kenaji jo mula palo menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala kulenna ayat, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tampodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tampodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, "Nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, Nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, alai ko nawaja." Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro di pala pakaromami iya sillikangngi si 500 i taung tertunda tama suruga. Magaji ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tetto te sitato-tatonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta laleng. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijeppu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de nalalo nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao antri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, "Iya koko ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni." Iyanatu ampai ajana to mabela, tau pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomoro HP-na. Degaga. Mattau-taungeng macenne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai? Nasaba iya koko ne suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi? Musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu, parellu ki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu maderri tong ketu anre hara yanre. Ki biasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi nia tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassilla kecil. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de gani ngerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa-nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki, rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doang cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrung ide to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harang yang tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kebiasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakenna ilasa anakna, Pak, bura ciddi pa juta nanre, nako wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodresi napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikatnya, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je pole nalakkaiku, tapi de je kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngi do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian larilah ko lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Namakkedami, iyatu dalle'e, genne'mi nalebbi, de' nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iyako de' namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de' namabessa, lette iyatu sogirengnge bangkaro'i. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de' napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de' nabbageangngi tappa makkeda aja muling monre tu alena mitu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de' napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu ke tau na sibawaki malaleng na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka motoi lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engka anak yatim, engka anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonro adikku loni tala. De nulle perrek apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani na macarepa, engka to millau sumakara, ko tibani kanto ko laban ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja nih dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapa messengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng nuparewakan. Itu janji Allah. Yo, pokok igetteng na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. sunnah. Koro, masero lebbi ni masero. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni mati bilang-bilang. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge. Silessurenna iyana tu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tammah, tammah, tammah. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunrai makae ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monri mi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampaki. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurus alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka taneki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki burukna tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. atau Sidrap Punggawana? Iya. Penting upakaingaki, Bapak Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wija monri di matu calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro riasengnge wawa to mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iyako mate tau matoa mongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iyatu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla tau pagalemuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Alla tau matoa palemuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Salai tu pe'na, de to menre, salai menre duaki, salai iko malala, salai taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Alla anak-anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre salai, menre duaki salai, iko menre salai, ya menre salai, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na taurusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa-wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang. Cica tomi tu malaika e melodong, makkeda to melodong, uleng pema pasini lodong. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e millau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, ilodongengi padatta sella de nipodang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakeng, tasempoyang addale'na. Malaeka'e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mitu malaeka, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaeka. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de' nasalai malaeka. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaekae, setang mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De' nillau doang ko malaeka. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de' namarigaga. Tapi ko yattungkai massikiri aja. Kayak sange paringngerang de' nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De', iya ku iya pole paringngerangnge, de' namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de' naubba apa ko kuri laleng, mada dia tu mubba. Iye, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Asa kenro magguru makkelong nasa ko WC, lelle to onronna magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaeka. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawupu'e, magampang matotu irisseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka, magampang-gampang tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko ritu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Itu, magai, ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macanne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaikae ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaikae to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka toje tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. Punana bola makkeda tau manilam. Aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masse, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mate na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette, aga nasa Nabitta. Yako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan ya tungke pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae, nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tattama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku maji na gangguan, aja na nabali bola, aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru yang kani ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paru yang kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magi, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja na tasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de na ciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De na tassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko mallaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ripake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona. Ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga de mulle mite coppo bola, apa nengka muli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangenna, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illau permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkattai, de gaga lainna. Kemudian tabacani la haula, de gaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkalakau nak maccaki tua, jadi akkibbuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibbua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang ennoe mancaji appalang toi. Matemma lokko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara de masigi sabarani. Iyati ampe podatte ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenne i lima. Aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani udah kada laba si. De kan? Yo poko tatala engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki barenna. Ente kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makkeda Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkar aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, iya tu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari appangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonroi massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalang. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampe podatte, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kanonroi. Itu, jaji makkadaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani, iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tauwe. Langsung semme tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurus masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pangurusi'na maega rupanna. Engka goncing pokka, engka goncing pas, engka goncing Inggris, engka to goncing polo, engka to goncing teddeng. Iya biasanya tu pangurusi'e engka tu goncing pokka. Iya biasa goncing pokka de sisa gaga pangurusu. Engka biasa nattama tapi de nakanubba. Goncing pokka iya tu. Engka to goncing pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. De gaga iyaro bawang AC na pessa adonna purani mate mate ni. Ina biasa goncing pas. Tapi engka to tu goncing Inggris. Oh, alena melo mara jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mara. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu goncing teddeng, de nakanubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, jadi na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddakke ko sandala e nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Pokoknya papala sandala'na mitau ladda ko maddakke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona pala'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake de napalabai massu iya. Onro ladda na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodanga makkeda, engka tau naddidi pala pakaroma minang silikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, nakarea, de namelo lega. Naleppangi seppi didi pala pakaromana tena silikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi pala pakaroma. Maga pai dicapa lokana taiya bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengi, tennia jo oroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kenapa jo mula malu menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, karena ya, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tampodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tampodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, "Nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, Nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, ale ko nawaja." Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi pala bakaroma mi yasillikangi, si 500 i tau tattunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajang, na de gaga cinongeng ko padang mahsyar. Tettong te sitattong-tattonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Iyanaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mitau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijeppu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yakko moparo anteri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangngi yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe ko engka inrenna ko dega tanggung. Magai? Nasaba iya ko koni suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi? Musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu maderri tong ketu anre hara yanre. Kiasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi mi tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de gani ngerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrungi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale, api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gagana te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainge. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodreng si napanreangngi namainge. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainge si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je polena lakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we, macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngi docile metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian larilah ko lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi nalebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau macca mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iyaritu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogireng bangkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja muling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asalna mupa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, ah. Saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabitta? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu ke tau nak sibawa ki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang." Kada iya engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata. yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mui massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonra iku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani na macarepa, engka tau millau sumbangan, ko tibani kanto ko labani ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja nih dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng parewakangnge. Itu janji Allah. Yo, pokoknya gettengi na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Makkoro ini sempajang sunnah. Makkoro, masero lebih dia masuk. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam dia mati bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti iyaro muridna mappunnai si murid. Ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja nana tau laingnge, silessurenna nanya tu tolong malah lisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yunus alewe siuro ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe mekka tanaiki, akasiaki massiara kubburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. De nengka natalipong mappamago, madisi-disi moki ga tu, Mak, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai ale rasaki. Mega tu tapi de namacca. Lappo le nako lino. Iya sama masalah darakanna akhera. Iya ko to maddara aja nako dara itaro polenna isa dara ibawai rewe lao bola. Kenri bola. De nako ro bola to. Bawa ke akhirat. Aja nako lita waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro. Matei matu degaga tawana. Maka taneng-tanenna nataro ko taro de nengka naparewe lao bolana. Lettu pi bolana nappa takkajenna kegani barakku e. Untung narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni, Pak, wite keadaangnge makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Ito to maneng pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namu je tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasala. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde inakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Ala tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Ala anak padorakana napalaleng ambona napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diki gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah. dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak, Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja siesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tommi tu malaika e mellau doang, makkeda to mellau doang, uleng pema pasini mellau doang. Istirahat si. Esso mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e, ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang dalle'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de na dipateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosa ka, magi anengka massikkiri ka." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nobba apa ko kuri dalam, madan dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakinro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onro na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaikatna. Iya nengka malaika tu, engka gangka nalaui malaika, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega tu malaika ko tu. Macawe-cawe tu malaika. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu, ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappa mi mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na madariki cakkaruddu, iya ko to tama masigi e, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi e tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko bola rondange lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi e nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Kalau to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Ya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai namakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina, iyana tottama tappa macakke pappeneddingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka toje tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. I punana bola makkeda to manilam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe nagampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tannia jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda sahabat mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda sahabat de kapa ya Rasulullah, ina lasai hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasai lette, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tennia aja itu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan yattungka pasibola ya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi engka to makkibua bola, kamarae, kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku maji na gangguan, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru yang kan ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja sa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paru yang kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja pasilempui pintu bolamu, aja ko pasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru kamaramu? Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matono ola. Ka lalengnge matono ola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de na ciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkada, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkada, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyo pui di ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bolana. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa ite rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga de mulle mite coppo bola, puna tau ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangenna, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to pettu makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani ala Allahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iya, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibuana de napaja jala pahalana. Nah, iya ko kui haddese ucuku-cuku ki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu nanti. Nasaba namo yaddeang enno e mancaji appalakkoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Jadi ampe podatte ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala engka kurung ketuk kurung ketuk kurung de, makkadaki barenna. Ente kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkada mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e kalau mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa ipe manapaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pengewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangung siddi masigi, de. Yang Temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumpajang ko masigi. Nasaba engka bolata pappahalana de napaja jalan. Namo de nasampajang. Iya, namo de tasampajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nasampajang, de nasampajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai poda te, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sampajangi, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sampajangi goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkadaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidekkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung sampe tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya tu pengurusu e engka tu gonci pokka. Ya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nakaduba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de bissangi. Itu de gaga iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Alena melo mara jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nakaduba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makkada ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddakke ko sandala enak mi tauka. Iyampai naludu sandalana ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nene ko mai aga. Iya. Apa okko papala sandalana mitau ladda ko maddakke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi nataro. Kamato sandalana laleng napake de napalabai massu iya. Onro ladda na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodang makkeda, engka tau naddi dipalapa karoma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi di dipalapa karomana te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipalapa karoma. Maga pai dicapa lokana te ila bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Ini magampang, Pak. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, de penarewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewa. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingeng otakna iya. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mula palo menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala kulanna ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakang ibu, aja mo tampodangi. Tanniakang, eh Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakangngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri. Aja mo tapodangi, kade ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, nak, engka tu yanu minreng idi ku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, ale ko nawaja. Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakan. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro didi pala makaroma mi yasillikangngi si 500 itu tatunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tetto te sitato-tatona de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia antri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jaji engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao antri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yakko moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangnge yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasa kita. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ne suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega parellu ki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo je loki mappangajian makkokko, Bu, maderri to engka tu anre hara yanre. Kega yaseng, mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de ga ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki, rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doang cedde ustaz, malli na maka kunru na mau kompresor iwerrukeng de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magai kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harang yang tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa, degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodrek si napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura singapung nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hatika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je pole na lakkaikku tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Kilri pole natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docile metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau macca mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng ibangkerroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyana tu nakkeda Nabitta, "Assidakkako," degaga tau kasi-asi nasaba passidakka. Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja moling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iya mitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asal namo pa tim sukses. Iya mitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, ah. Saba' sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naantere ko padang mahsyar, nasaba' nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye de' to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu, engka tau na sibawaki malaleng na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina tali, "Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Quran?" Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodang asenna, aja to na tapitang taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pallo, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa nengka tau millau sumakara, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja ne dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng parewakangnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ila Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro, masaro lebbi ini Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni mati bilang-bilang. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, Terima kasih Pak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam 1 tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallau lisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, Itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni de naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan wekka dua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakanna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro, Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wija monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasangnge wawa to mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa nya mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Iya. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama narega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre, pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite Iyaro untae ro maka ro kasi tana e. Idi nyarang maneng kada kadduai, de managasi nyawana kolo-kolo e, salai. Podangngi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makanya to pare-pare, ala tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre, sale menre duaki, sale iko malala, sale taruni pe, iya si malala na iko yase." Makkoa tu kongka gaga jama. Iya, begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka tau rusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pa de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja siesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang. Cica tommi tu malaika e mello doang, makkeda to mello doang. Uleng pema pasini mello doang. Istirahat si. Esso-esso mapeddi ulu malaika e mello doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh. Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat. Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, iya na subuh tassidekkasi. Iya. Magai supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengi malaika supaya salamaki. Iya tu, padongenna mi malaika e, Pak, ilodongengi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e na milodongengi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillawangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nilodonga ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo besi massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nobba apa ko kiri dalam mana dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasa kenro magguru makkelo nasa ko WC, lelle to onro na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e. Magampang matotu irisseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka, magampang-gampang tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mumagampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megae ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Itu, magai, ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macanna bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatobba ko mimbara'e Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwe. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkaddangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengnga jang te massikiri matinro. Kalau la to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappeneddingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyameng kininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellangi malaika'e ko to tama bola. Suro kaki bere sellangi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellangi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellangi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka toje tau de nabbere selleng, makkeda barikum. Aga yaseng. Punana bola makkeda to manilam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro boleh mele masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memang tona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de itu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba e mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba e de kapa ya Rasulullah, ina lasa e hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasa e lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan yattungka pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguan, aja na nabali bola, aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kan ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja sa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterrui, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalokana. Itu supaya aja natasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ripake salama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyo pui di ijemmu bawang, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu inga. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga de mulle mite coppo bola, pura tau ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangenna, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iya, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae namo nakenna ku. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibuana de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang enno, mancaji appalakkoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Iyati ampe podatta ko de ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani udah kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki barenna. De kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, Karena Puang Allah Ta'ala. Pangkato tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara'e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewe i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yappangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata, Pak, pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka, Pak, bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kanonroi. Itu kan. Jaji makkadaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung sampe tabbereng, talia memang ni dalussa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya biasanya tu pengurusu engka tu gonci pokka. Iya biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubah. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Itu de gaga iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo marang jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka dubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya, gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala e, nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nene ko mai aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona pala'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodang makkeda, engka tau na di palapa karoma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de' namelegga. Naleppangi seppi di peleppa karomana te nasilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di peleppa kurma. Magapai dicapa lokana te iyala bawang. Coba lasse mappammula wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Ini magampang, Pak. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewe, engka senna ko bola de narewe. Bakoro'na biasa yattari de diparewe, taparewe maneng. Taparewe. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monri usingekko. Tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja. De namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mula pala menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, karena ya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakeng ibu, aja mo tampodangi. Tanniakeng, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tapodangi, kade ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, nak, engka tu yanu minreng idi ku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, alai ko nawaja. Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro di palaba karoma mi yasillikangngi si 500 itu tattunda tama suruga. Magaji ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tettotte sitato-tatonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa natekko ro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Bapak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai ajana to mabela, tau Pangkajienne'e nabawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomoro HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteng Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai? Nasaba iya kokko nesuri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi? Musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, maderri tong ketua anre hara yanre. Kega yaseng, mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi nia tu hallala. Kecuali nalai memang i panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de gani ngerra cara manu ustaz e. Icara maga apa cara makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreang anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamu ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrungi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Sininna anu harang yang tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodrek si napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyanaro riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je polena lakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Perlu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccanni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docile metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi nalebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau macca mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng bangkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing ko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah. untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala. Aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko kati sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja moling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namoi kala punggawana sukses to. Asalna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu ke tau nak sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina tadi, "Ustaz, kega anak yatim, kega anak kurang mampu, ko tu makkapala Quran." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Nih, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatimnge nappa nalengang pello nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba itu passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gunci gunra di kuloni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia kona lamana de. Ha, cappuki. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa engka tau millau sumbangan, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja nih dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatangko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng muparewakangngi." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ila Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro, masaro lebih ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni mati bilang-bilang. Karena saya, iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam 1 tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna inna itu tolong malah liselo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi maega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi tadde sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe mekka tanaiki, akasiaki massiara kubburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akka dua mi. Manessai idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa okko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Ito to maneng pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusu mi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma mega mi anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa nya mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namu je tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasala. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe'na. Pa nasengi bodo ko de to menre, pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untaero makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kana kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde inakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makkeda tau pare-pare, "Ala tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi berru makkeda tau berru, "Ala anak padorakana napalaleng ambona napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diki gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccede ini, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ero le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja siesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tommi tu malaika e mellau doang, makkeda to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal habais." Aja na muassikiro ko ri laleng. De nillau doangeng ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi de' namarigaga. Tapi iyako yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de' nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De', iyako iya pole paringngerangnge, de' namarigaga. Iyami nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo gesi massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iyako pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de' naubba apa ko kiri dalam, mana dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onro na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megaga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, madari komo macenna bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na madariki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko bola rondange lettu subuh de na marigaga. De na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Kalau la to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellangi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellangi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellangi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellangi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellangi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka toje tau de nabbere sellang, makkeda bani kom. Aga yaseng. Punana bola makkeda tau manilam. Aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro boleh mele masih. Apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe nagampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tannia jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda sahabat mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda sahabae, "De kapang ya Rasulullah, ina lasae hallette." Aga naseng Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa?" Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Iya makkeda Nabitta, "Tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara." Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia aja itu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makko, kok kaya tungke pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae, nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Kan iya ribaca ko tattama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, magi na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka nekko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu. Aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tuttama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iyatu babu, de naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ripake salama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kuibacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa ite rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona. Ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga de mulle mite coppo bola pun engka kuli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to pettu makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iya, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, Iya makkedaka na maccaki tuo, jadi akkibbuaki amala, Pak, Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibbua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega ega. Yang termasuk amal jariah tu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang enno, mancaji appalattoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, maka nama bangun masigi. De, yami ko nonri te massempajang, iya nabongkara de masigi sabarani. Iya tiampe podatta ko, ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka to. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki baranna. Ente kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pema napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkar aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkadaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung sampe tabbereng, talia memang ni dalussa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya itu pengurusu engka to gonci pokka. Ya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka nubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Itu de gaga iyaro bawang AC napessa adonna purani mate made ni. Ina biasa gonci pas. Tapi Tapi engka to tu goncing Inggris, oh, alena melo mara jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji imang, oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurus masigi, engka maneng, engka to tu goncing tedde, de na kadubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, napakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya, gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddakke ko sandala enak mitau ka. Iyampai naludu sandalana ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitau ka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Apa okko papala sandalana mitau ladda ko maddakke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi nataro. Kamato sandalana ilaleng napake de napalabai massu iya. Onro ladda na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodang makkeda, engka tau naddi dipalapa karoma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi di dipalapa karomana, te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipalapa karoma. Maga pai dicapa lokana te iyala bawang. Coba lasse mappammula wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Ini magampang, Pak. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kena aja jo mula pala menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, karena ya, "Wa tasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tampodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tapodangi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, ale ko nawaja. Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina halalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi pala makaroma mi yassilikangngi si 500 itu tattunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tettong te sitattong-tattonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia antri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jaji engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao antri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yakko moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangnge yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasa kita. Iyanatu ampai natteng Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko nesuri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko moppa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, maderri tong ketuan rehara yanre. Biasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddinna tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji dega ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doang cedde ustaz, malli na maka kunru na mau kompresor iwerrukeng de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magai kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta aja lalo atikati. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodresi napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre maingasi. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyanaro riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je pole ana lakkaikku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian larilah ko lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi nalebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalettei Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng bakkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako," degaga tau kasi-asi nasaba passidakka. Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja moling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asalna mupa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi la iyanu ke tau na sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina tali, "Ustaz, kega anak yatim, kega anak kurang mampu ko tu makkapala Quran?" Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nih, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatimnge nappa nalengang pallo nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Cappuki. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang. Ko engka gaga iya katenninna macarepa, nengka tau melo sumakkeda, ko tibani kantokko, lawanno ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja na dikede macarepa limakku idi, na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng parewakangnge." Itu janji Allah. Yo, pokoknya gettengi na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ila Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebih dia masuk. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Ini udah main nasi kan. Macam ni mati bilang-bilang. Karena nasi kan. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Ke istilah pengaji dari kampung. Tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah. Ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna inna tu tollo malo lisu lo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa ya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji. Itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Quran iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amalakna nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunrai makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi tak sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dene isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monri mi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama, makkokkoe meka tanaiki, akasiaki massiara kubburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennona, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroi ye. Bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi darana nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettu pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iya tu tantanganna makkedai gurutta Kali Sidenreng, iya tu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre, pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde inakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Ala, tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Ala, anak-anak padorakana napalaleng ambona napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na taurusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak, Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ero le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iyatu malaika e padami komputer e. Iyami nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tomi tu malaika e mellau doang, makkeda to mellau doang, uleng pema pasi nillau doang, istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkangngi mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iyami nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nobba apa ko kuri dalam, maderri tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasaking ro magguru makkelong, nasang ko WC, lelle to onrong na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawupu'e, magampang matotu risseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaui malaeka, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu? Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana tottama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu, makkeda iya mutama bolamu, tappa manyameng kininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaeka'e ko to tama bolae. Surokaki bere sellengi malaeka'e to, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monro ri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. I punana bola makkeda to mani lam, aga tu. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasai hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasai lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu, tennia je tu makkeda pake assalama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kaya tungke pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku magi na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamarae. Jadi aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kan ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu. Aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tuttama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja na tasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa, "Alallahi." Nappa, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Tellu paddoangeng iya tu babu, de na ciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De na tassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu inga. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengngi cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki ajo-ajona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga, de mulle mite coppo bolamu, na tuli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangeng na, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iya, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, tappa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang enno, mancaji appalattoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, maka nama bangun masigi. De, yami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Jadi ampe podatte ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkadaki baranna. Ente kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkada mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e kalau mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pema napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkar aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari appangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de' tassempajang. Tette' engka pa bolata, makkeda mennang de' nassempajang, de' nassempajang, tette' engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de' nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de' natama. Ina ti ampai poda te, magiro, ko agamai nappa sitonre akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko de'ga sumbanganna, de' to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkadaka de'ga nonroi, de' saka de'ga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de' nassempajang, engka onronna de'mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de' nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung sampe tabbereng, talia memang ni dalussa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin anre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya, biasanya tu pengurusu e engka tu gonci pokka. Iya, biasa gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nakanubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de' wissengi. Itu de' gaga iyaro bawang AC na pessa adonna purani mate made ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mara jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de' nakanubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makana ko de' na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi iya tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala enak mi tauka. Iyampai naludu sandalana ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nene ko mai aga. Iya. Apa okko papala sandalana mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi nataro. Kamato sandalana laleng napake de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelo lega. Naleppangi seppi didi pala pakaromana te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi pala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te ila bawang. Coba lasse mappammulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Dena magampang, Pak. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, de penarewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumati. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de naselesai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iyatu tauwe narekko de naselesai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mula pala wenjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala kulanna ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakang ibu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, "Nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, Nak. Iya tu ko nawajai, Nak, alamui, alai ko nawaja." Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, Nak, ahalalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi pala makaroma mi yassilikangngi si 500 itu tattunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tetto te sitato-tatona de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau pangka jenne e nabawangi pasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomoro HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko nesuri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu, parellu ki matika. Apalagi anu masalah memang aja ni dibicara. Iya, tajagai. Namu je loki mappangajian makkokko abu madari tong ketuan rehara yan, ki biasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namu iya tu. Na ciddi ni tu halala. Kecuali nalai memang i panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa ya silla kecil. De tettai harang. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha, halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de'ga ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harang yang tama ko takkale, api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa, degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta, maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodreng si napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hatika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je pole na lakaiku tapi de je sakadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccanni malaika sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi nalebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng bangkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako," degaga tau kasi-asi nasaba passidakka. Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja moling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asal namo pa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye de' to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi la iyanu ke tau na sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakan inang kapasidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tali, "Ustaz, kega anak yatim, kega anak kurang mampu, kutu makkapala Korang." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodang asenna, aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim nappa nalengang pallo nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan inang ke amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa engka tau millau sumakara, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja ne dikere macarepa lima ko di na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatangko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng parewakangnge." Itu janji Allah. Yo, pokok igettengi na disiratu isoro si pementama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ila Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro, masaro lebih dia masuk. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Ini udah main macam ni mati bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokku murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ku esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja nana tau leangnge. Silessurenna nana itu tolong malu lisu lo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makala da gampang lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna asarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunrai maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sabbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni de' naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monri mi tu malai. Masa ki de' nabbene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi darana nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iya tu tantanganna makkeda guru takali Sidenreng, iya tu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengngi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, yalla tau pagalemuna nyawana, de manenna-manenna mitai iyaro untae ro maka ro kasi tana e. Idi nyara maneng kana kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e, salai. Podangngi anakna kada matana ladde inakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, ala tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Ala anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasaba ki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak, Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang. Cica tomi tu malaika e mello doang, makkeda to mello doang. Uleng pema pasi nillau doang. Istirahat si. Esso-esso mapeddi ulu malaika e mello doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh. Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat. Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakengnga, tasempoyang addale'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setang mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding patendeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iyami nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC, massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nobba apa ko kuri laleng, madaddi atu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasaking ro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onrong na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaui malaeka, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega-ega tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu ta cakkaruddu? Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu? Narekko to massikkiri, maderri pakkomu macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega? Iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jowa tinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi? Karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangeng ko bola rondangeng lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengah jam te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangan na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellangi malaikae ko to tama bola. Surokaki bere sellangi malaikae to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellangi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellangi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellangi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere sellang, makkeda bani kom. Aga yaseng. Ih, punana bola makkeda to manilang. Aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memang tona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, apna uruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba e mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba e de kapa ya Rasulullah. Ina lasae hallette, aga naseng Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makko kok kaya tungke pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nassu jing mara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, Pintu WC ko kamara'e de nitutu, kamala lisu. Namo kamara'e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguang, aja na nabali bola, aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamara'e. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja sa disiwenni nangka de ko WC wede nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya mato tu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e na paddissengengnge, makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya mato tu nahindari, ka tu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge mato nola. Ka lalengnge mato nola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iyatu, Babu. De naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Ku tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya na dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki ajo-ajona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga de mulle mite coppo bola, ko natamo limonri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangenna, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iya, degaga lainna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibbuaki amala, Pak, Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibbua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang enno e mancaji appalang toi. Matemma lokko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara te masigi, sabarani. Iya tiampe podatte, ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite, ro ka kau pappata butuhka tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani udah kada laba si. De kan? Yo, pokok tatala, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkedaki barenna. Ente kan makkiro. Jadi, banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara kalau mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa ipema napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pengewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kanonroi. Itu kan. Jaji makkadaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna demi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengngangi nabangun tauwe. Langsung sampe tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurus masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurus e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya, biasanya tu pengurus e engka tu gonci pokka. Iya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurus. Engka biasa natama tapi de nakaduba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Itu, de gaga, iyaro bawang AC na pessa donna pura di mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo marang jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji bang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurus masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nakaduba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tu okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuwoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuwoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuwoi masigi aja tatuwo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuwoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuwo ko masigi e tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitau ga ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nene ko mai aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko madekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona pala'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau naddi dipala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi di dipala pakaromana te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te ila bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Dena magampang, Pak. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna te lokko ria, kumati. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kena aja jo mula malaweng jo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, karena ya, "Fantasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu. Aja mo tampodangngi. Tanniakangngi. Eh, Puang. Iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri. Aja mo tapodangi, kade ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, nak, engka tu yanu minreng idiku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, alai ko nawaja. Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro di dipala pakaroma mi yassilikangngi si 500 itu tattunda tama suruga. Magaji ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tetto te sitato-tatona de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Nah, iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala. to cia anre. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao antere ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yakko moparo antere ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai ajana to mabela, tau pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteng Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iyako ko nesuri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu maderri tongka tu anre hara yanre. Kegasa mabbagi kue kota ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddinna tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de ga ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki, rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamu ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrukeng de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu, aja tacapai. Lakkai manre masussa, degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gagana te lebbi aralatta, aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ciddi nggak? Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodres napanreangi mainga. Iya, kitanya pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je polena lakaiku tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli. Iya, magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we, macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah jadi manna. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccanne malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngi do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iyatu dalle'e, genne'mi nalebbi, de' nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iyako de' namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de' namabessa, lette iyatu sogirengnge bangkarro'i. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah. Maka serahkan kembali." Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de' napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim suksesna naleddui na de' nabbageangngi tappa makkeda aja mulengngi monri tu alena mitu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de' napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, ah. Saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabitta? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu ke tau na sibawa ki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka motoi lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyale. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pallo, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia ta. Yang orang tidak tahu. Nasaba itu passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mui massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonro adikku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa, engka to melo sumakara, ko tibani kanto ko laban ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja ne dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng prewakangi. Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu soro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. sempajang sunna. Koro, masero lebbi ni Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni bilang-bilang. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba alena engka najamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna inna tu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tammah, tammah, tammah. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monri mi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurus alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi na bawang mappahangi agama makkokkoe mekka tanaiki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iya mi natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroie, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi darana nataro de nengka naparewe lao bolana. Lettu pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaangnge makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Ito to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. atau Sidrap punggawana? Iya. Penting upakaingaki, Bapak Ibu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wija monri di matu calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa tau mate. Iyaro riasengnge wawa tau mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa tau mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iyako mate tau mate nya mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda guru takkeda Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama narega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na. Sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untaero makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kana kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Alla tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre, sale menre duaki, sale iko malala, sale taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Barru makkeda tau Barru, "Alla anak padorakana napallaleng ambona napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccede ini, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ero le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siuleng, cica tommi tu malaika e melodong, makkeda to melodong, uleng pema pasini lodong. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e millau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika, Pak, ilodongengi padatta sella de nipodang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaeka'e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mitu malaeka, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaeka. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de' nasalai malaeka. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaekae, setang mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De' nillau doang ko malaeka. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi de' namarigaga. Tapi ko yattungkai massikiri aja. Kayak sange paringngerang de' nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De', iya ku iya pole paringngerangnge, de' namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Ah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de' naubba apa ko kuri laleng, mana dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasa kenro magguru makkelo nasa ko WC, lelle to onro na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaeka. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu irisseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka, magampang-gampang tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Itu, magai, ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macanna bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu gare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa nia liwe. Iya. Makko mania batinna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu, ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na madariki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko bola rondangnge lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, yokkomi masigi nappai sitengnga jatte massikiri matinro. Kalau lah tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellangi malaikae ko to tama bola. Suro kaki bere sellangi malaikae to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing mai. Atanna Puang Allah Ta'ala yang kesole, niga ero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere sellang, makkeda barikum. Aga yaseng. Punana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda sabai de kapa ya Rasulullah, ina lasai hallette, Aga naseng Nabitta? Iyako makkedako lasa lette, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia aja itu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi makkokkoe kaya tungke pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tattama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamalao lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguan, aja na nabali bola, taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kan ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja sa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natu silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ripake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bolana. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga de mulle nite coppo bola, apa nata kuli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangenna, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iye, degaga lainna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tuo, Jadi, akkibbuaki amala, Pak, Bu, iya makanja ko cicemmi akkibbuana, de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, teppa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang ennoe mancaji appalakkoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, yami ko nonrite massempajang, iya nabongkara de masigi sabarani. Iya ti ampe podate ko, ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenne i lima. Aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki barenna. Ente kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e kalau mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, ke Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yappangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pappahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampe podate, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ka nonroi. Itu kan. Jaji makkeda dega nonroi, desa makkeda dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tauwe. Langsung sammi tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurus masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurus e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya, biasanya tu pengurus e engka tu gonci pokka. Iya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurus. Engka biasa natama tapi de nakarubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Ede, de gaga, iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate bade ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Wale na melo mara jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji imang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurus masigi, engka maneng, engka tu gonci teddeng, de nengka dubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, jadi na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja, to mapaccing atinna, betul-betul ikhlas mengurus, de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi, maddakke ko sandala, enak mitau ka. Iyampai naludu sandalana ko melo itama pekaranganna masigi. Mitau ka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Pokoknya papala sandalana mitau ladda ko maddakke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi nataro. Kamato sandalana ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladda na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodanga makkeda, engka tau naddidi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi didi pala pakaromana te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi pala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te ila bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijal lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Dena magampang, Pak. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabbotting, depa narewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, umati. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kenapa jo mula malu menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Tatal kalian naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakang ibu, aja mo tampodangi. Tanniakang, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakangngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tampodangi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, "Nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, Nak." Iya tu ko nawajai na alamui, alai ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai na ahalalakangngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi pala makaroma mi yassilikangngi si 500 itu tattunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tettong tai sitattong-tattonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Nah, iya, ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia antri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao antri ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteng Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai? Nasaba iya kokko ne suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi? Musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, maderri tongka tu anre hara yanre. Biasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassilla kecil. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji dega ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki, rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrungi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harang yang tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau jaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodresi napanreangi namainga. Iya. Magi na mega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi menari tu mega tau makan, mega je pole na lakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer, ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we, macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya, sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nanti. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Perlu ki mati sekarang. Iya. Ko anu masalah jadi manna. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccanni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi nalebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau macca mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng bangkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja moling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyami tu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asanna mupa tim sukses. Iyami tu biasa manrasa relawan, paccakkui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nang kena tim sukses aja mo tamalada manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu ke tau na sibawa ki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu. Sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka mutui lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang." Kada iya engka. Tabe siaga pakkemenakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro nana makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro nana makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nana siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatimnge nappa nalengang pallo nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa nengka tau millau sumbangan, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja nih dikere macarepa lima kudi na koti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengnge tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu koro tapatangko cilengeng aja tita. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng parewakangnge." Itu janji Allah. Yo, pokoknya gettengi na disiratu isoro si pe mentama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ila Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro, masero lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macamnya mati bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokku murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge. Silessurenna iyana tu tollo malo lisu lo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tammah, tammah, tammah. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddosa bumi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurus alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe mekka taneki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. De nengka natalipong mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, mazra'atul akhirah, addara-darakenna akhera. Iya ko to maddara, aja nako dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nako ro bola tonroie, bawa ke akhirat. Aja nako lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi darana nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettu pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa tau mate. Iyaro riasengnge wawa tau mate, wakkepe'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa tau mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau mate nya mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama narega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namaka ro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko napenno na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Alla, tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe, Nak. De to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Alla, anak-anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko aju naiule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. De gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa, taccedeni, ndak banyak ini, Pak, Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, naseng Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siuleng, cica tommi tu malaika mello doang, makkeda to mello doang, uleng pema pasini mello doang. Istirahat si. Esso-essoi mapeddi ulu, malaika e mello doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e, ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki, nato makkamala si, sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, ilodongengngi padatta sella de nipodang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e nami lodongengngi ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillowangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nilodonga ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de namarigaga. Tapi ko yattungkai massikiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de namarigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nobba apa ko kuri laleng, madadi dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkin ro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onrong na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng aga megae malaika'na. Iya nengka malaika tu, engka gangka nalawi malaika, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega tu malaika ko tu. Macawe-cawe tu malaika. Kega wettu tu cakkaruddu? Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macanna bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappa mi mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. De na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengah jam te masikiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iya tu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iya tu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bolae. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monro ri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. Punana bola makkeda to manilang. Aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masai, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memang tona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasai hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasai lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi makkokkoe kan yattungka pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jingaroane ji makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jingnge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamarae. Jadi aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kan ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu. Aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magi, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja na tasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. De' nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Iyo pui di ijemmu bawang, bismillahirrahmanirrahim. Engka lalo natutu inga. Keke mausu nappa nancengari coppo bolana. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De' napahangi, yasengnge cukup, de' nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iyatu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana de' ga ajo-ajona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki ajo-ajona. Iya ko de' gaga aja mujokka, abala iyatu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga de' mulle mite coppo bola, ko nengka muli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangeng bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale bismillahi tawakkaltu, leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iya, de' gaga lainna. Kemudian tabacani la haula, de' gaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de' marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tuo, jadi akkibbuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibbua na de' napaja jala pahalana. Na iya ko ki haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang ennoe mancaji appalang toi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara de masigi sabarani. Jadi ampe podatte ko massumbang ko masigi aja na cidi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhka to. Iya ko cidi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. Ini kan, yo poko tatala, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki barenna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na cidi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pengewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata. Makkeda, mennang de nassempajang. De nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko agamae napasitonre, aqimi sholawat tu zakat. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongengi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kanonroi. Itu kan. Jaji makkadaka dega nonroi, desa makkada dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga talisari. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tauwe. Langsung semme tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya itu pengurusu engka to gonci pokka. Ya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nakadubba. Gonci pokka iya to. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissangi. Itu de gaga iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Alena melo mara jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena manang. Engka tu makko. Jadi itu pengurusu masigi engka manang. Engka to tu gonci teddeng, de nakadubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makkada ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi itu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi itu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala enak mitau ka. Iyampai naludu sandalana ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitau ka ko dulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na lettu rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Apa okko mapala sandalana mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi nataro. Kamato sandalana ilaleng napake de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodanga makkeda, engka tau naddi dipala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ipahidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi di dipala pakaromana, te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te iyala bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni yako alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga nipigau. Kenaji jo mula malaweng jo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, kulanna ayat, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakeng ibu, aja mo tapodangngi. Tanniakengngi, "Eh, Puang, iyako nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iyako de nulle waja, uhalalakengngi supaya de nahalangika matu ko sudu monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja, wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakengngi anakta, "Nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, Nak. Iya tu ko nawajai, Nak, alamui, alai ko nawajaki. Tapi iyako de nawaja, de nulle wajai, Nak, ahalalakengngi." Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi pala makaromami ya sillikangngi si 500 itu tatuna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko padang mahsyar. Tetto te sitato-tato na de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapperingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta laleng. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Bapak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijeppu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, "Iya ko barisangngi yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni." Iyanatu ampai aja natu mabela, tau pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomoro HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong aja. Hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteng Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ne suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu madari tong ketu anre hara yanre. Kegasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassilla kecil. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de ga ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubu. Iya. Iya. Matika ki, rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu'mi. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyana'na doang cedde ustaz, malli na maka kunru, namo kompresor iwerrungi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magai kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale, api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapa. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodresi napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, mega je pole nalakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docile metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka ko tuju lekka itu, wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalettei Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogireng ibakkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja moling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccakkui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, Orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu ke tau na sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engkaga anak yatim, engkaga anak kurang mampu, ko tu makkapala Quran." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa nengka tau millau sumbangan, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja ne dikere macarepa lima ko di na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng nuparewakan." Itu janji Allah. Yo, pokok igettengi na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebih ni masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni mati bilang-bilang. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka Memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenangka najamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tollo malo lisu lo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunrai makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani de' naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monri mi tu malai. Masa ki de' nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki burukna tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. De nengka natalipong mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi darana nataro de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna kegani barakkue. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to ko ulawengnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu icalla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre, pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kana kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e, salai. Podangngi anakna kada matana ladde inakku to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makanya to Pare-Pare, ala tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makanya tau Berru, ala anak-anak padorakana napallalang ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko aju nai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. De gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino me tangkalinga de gaga purana. Maka tau rusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pa de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tommi tu malaika e mello doang, makkeda to mello doang, uleng pema pasini mello doang. Istirahat si. Esso-esso mapeddi ulu malaika e mello doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh. Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat. Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, ilodongengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakeng, tasempoyang addale'na. Malaika e na milodongengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nilloangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setang mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nilodonga ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nubba apa ko kuri laleng madadi atu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasaking ro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onrong na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, maderri pakkomu macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kere. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappa mi mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko bola rondange lettu subuh de na marigaga. De na cakkaruddu, yokko mi masigi nappai sitengah jam te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangan na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellangi malaika'e ko to tama bola. Suro kaki bere sellangi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellangi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellangi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellangi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, niga ro? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere sellang, makkeda bani kom. Aga yaseng. I punana bola makkeda to manilang, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masai, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasai hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasai lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makko ko kaya tungke pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jingaroane ji makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jingnge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng. Kamara e. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru'yang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja isa disiwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paru'yang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya mato tu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya mato tu nahindari, ka tu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magi, iya ka jingnge lalengnge mato nola. Ka lalengnge mato nola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja na tasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de na ciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De na tassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyo pui di ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bola. Due, ajo-ajona. Ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga de mulle ni te coppo bola, apa na tuli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iya naro paddoangeng na, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iya, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko ki haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi yase ina masigi iya tu. Yase. Apalako to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanae minung bere-bere, maji passidakkai. Noyo ko ura serri, maji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang ennoe mancaji appalakkoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde. Makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara de masigi sabarani. Jadi ampe podatte ko de ko massumbang ko masigi aja na cidi masigi tasumbang. Pagenna i lima. Aja ka manaruttung ite ro ka kau pappata butuhka tu. Iya ko cidi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkadaki barenna. Makkiro. Jadi, banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangka tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai syara'e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewe i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai syara nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari apa ngewangi? Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata. Makkeda, mennang de nassempajang. De nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kan onroi. Itu kan. Jaji makkeda dega onroi, desa makkeda dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga talisari. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tauwe. Langsung semme tabbereng, talia memang ni dalussa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupahanna pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya itu pengurusu engka to gonci pokka. Ya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nakadubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Itu de gaga iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate made ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu goncing Inggris. Oh, alena melo marang jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu goncing teddeng, de nakadubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, napanitia masigi ka. Iya, ini nama gampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makana ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi itu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi itu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya, gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddakke ko sandala enak mi tauka. Iyampai naludu sandalana ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nene ko mai aga. Iya. Apa okko mapala sandalana mitau ladda ko maddakke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palana masigi na taro. Kamato sandalana ilaleng napake de napalabai massu ya. Onro ladda na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau naddi dipala pakaroba mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ipahidangkangngi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de' namelegga. Naleppangngi seppi di dipala pakaromana, te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te iyala bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewe, engka sanna ko bola de narewe. Bakoro'na biasa yattari de diparewe, taparewe maneng. Taparewe. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mula pala menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala Quran ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tapodangngi, kade ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, alai ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, halalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi pala pakaromami iya sillikangngi si 500 itu tattunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada mahsyar. Tetto te sitato-tatona de gaga tudangang, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar nijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Apa yakko moparo antre ko Padang Mahsyar, makkedai Nabitta, iyako ko barisangnge yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai ajana to mabela, tau Pangkajenne'e nabawangi pasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomoro HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai? Nasaba iya kokko nesuri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi? Musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu. Parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu madari tongka tu anre hara yanre. Kegesa mabbagi kue kota ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi mi tu hallala. Kecuali nalai memang i panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji dega ningerra ceramah ustaz e. Iceramah maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa illau boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doang cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrukeng de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale, api naraka pappaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gagana te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodresi napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikatki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je polena lakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya, magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka kutuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogireng bangkarro'i. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaikatna, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing ko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie nabawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja muling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyami tu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mupa tim sukses. Iyami tu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangkeda-keda tim makkeda niga nasidakkai. Iyaro tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu ke tau nak sibawa ki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakan inang kapasidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tali, "Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anak ko tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro nana makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nana siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo pokona pasipulung anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa De, na langsung. Iya. Makanya usahakan inangka amal rahasiata. Yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonro adikku loni tala. De nulle perrek apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa, engka to melo sumakara, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja ne dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapa messengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng perewakang. Itu janji Allah. Yo, pokok igetteng na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebih ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam dia mati bilang-bilang. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna iyatu tau lao mallau lisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddosa bumi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurus alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe mekka tanaiki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tu, Mak, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroie, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro riasengnge wawa to mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Naseng iyako mate to matoa, nyamongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iyatu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka ronta he, ento lo renreng. Narenreng iya ronta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya ronta e sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untaero makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Alla tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre, sale menre duaki, sale iko malala, sale taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Alla anak-anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Deji gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang kalinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siuleng, cica tommi tu malaika e melodong, makkeda to melodong, uleng pema pasi nilodong. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e millau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai supaya didoakan oleh para malaikat. Saba iya je tidi, paddoangenna mi malaika e. Iya metto mi dibutuhkan, maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang dalle'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iyako iya pole paringerrangnge, de namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringerrang. Wah, makkui lalo besi massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iyako pole iyaro paringerrangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringerrang Puang Allah Taala. Maka natu atappaka pala korangnge ko de nubba apa ko kuri laleng madaddi atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkin ro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onronna magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawupu'e, magampang matotu irisseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka magampang-gampang tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Itu, magai, ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macanne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa nappa mi mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na madariki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. De na cakkaruddu, yokko mi masigi nappai sitengah jam te massikkiri matinro. Engka lalo tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Suro kaki bere sellengi malaika'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, niga ro? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. Punana bola makkeda tau mani lam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba e mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba e de kapa ya Rasulullah, ina lasa e hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasa e lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Niga napaletteki tau tabunga nakenna lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan yattungka pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae, nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguang, aja na nabali bola, aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kan ustaz naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka de ko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya mato tu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya mato tu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magi, iya ka jingnge lalengnge mato nola. Ka lalengnge mato nola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja na tasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de na ciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De na tassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ripake salama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bolana. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga de mulle nite coppo bola, apa nata muli monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iye, degaga lainna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tuo, jadi akkibbuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibbua na de napaja jala pahalana. Na iya ko ki haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iyako maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana namaega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iyako engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iyatu. Yase. Appalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanae minung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang ennoe mancaji appalang toi. Matemma lokko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Iya tiampe podatte ko massumbang ko masigi aja na cidi masigi tasumbang. Pagenna i lima. Aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka to. Iya ko cidi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani udah kada laba si. De kan? Yo poko tatala engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki barenna. Ente kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na cidi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e kalau mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pengewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonroi massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podatte, magiro, ko agamai napasitonre, akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kanonroi. Itu, jaji makkadaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani, iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga talisari. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tauwe. Langsung semme tabbereng, talia memang ni dalu sa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya, biasanya tu pengurusu e engka tu gonci pokka. Iya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nakanubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Itu kan. De gaga, iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate bade ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Wale na melo mara jamai. alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji imang, oh, alena maneng. Engka tu makkua, jadi itu pengurusu masigi, engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka dubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, de namagampang tu yurus yasengnge masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja, to mapaccing atinna, betul-betul ikhlas mengurus, de gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya, gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi, maddakke ko sandala, enak mi tauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Pokoknya papala sandala'na mitau ladde ko maddakke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona pala'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodanga makkeda, engka tau naddi dipala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, nakarea, de namelo lega. Naleppangi seppi di dipala pakaromana, te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipala pakaroma. Maga pai dicapa lokana te iyala bawang. Coba lasse mappamula wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak kaya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, batuna mappaboti, de penarewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, umati. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kena aja jo mula malu menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala kulanna ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, "Nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, Nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, ale ko nawaja." Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro di pala pakaromami iya sillikangngi si 500 i taung tertunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada mahsyar. Tetto te sitato-tatonna de gaga tudangang, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Nah, iya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijeppu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo anteri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, "Yako ko barisangnge yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni." Iyanatu ampai ajana to mabela, tau pangka jenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai? Nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi? Musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangisa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu madari tong ketu anre hara yanre. Kiasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi nia tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassilla kecil. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iyako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de ga ningerra ceramah ustaz e. Iceramah maga apa ceramah makaja aga nasa-nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai? Anu mapettang tamu ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna dongi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrungi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak Bu, aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gagana te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kebiasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodresi napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je pole nalakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer, ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we, macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya, sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah jadi manna. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian larilah ko lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi nalebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau macca mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogireng bangkaroi. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja muling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyami tu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asanna mupa tim sukses. Iyami tu biasa manrasa relawan, paccakkui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nang kena-kena tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi la iyanu ke tau na sibawa ki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu. Sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka mutui lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntuki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa. De na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka goncing onro adikku loni tala. De nulle perrek apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani na macarepa, engka tau millau sumbangan, ko tibani kanto ko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja nih dikade mencari lima kudi nakoti koti saya metala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng berewakan." Itu janji Allah. Yo, pokoknya gettengi na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu terasa. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebih dia masuk. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam dia mati bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema Mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisui lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja nana tau laingnge, silessurenna nanya tu tolong malah liselo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monri mi tu malai. Masa ki dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingang akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko tau mate na wija-wija rennona, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. De nengka natalipong mappamago, madisi-disi moki ga tu, Mak, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhera. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye. Bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi darana nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettu pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni, Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa tau mate. Iya riasengnge wawa tau mate, wakkape'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa tau mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iya tu tantanganna makkedai gurutta Kali Sidenreng, iya tu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasala. Aga kanja'na. Sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata na yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde inakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, "Alla, tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang." Iya. Podangi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Alla, anak-anak padorakana napallaleng ambona napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diki gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak, Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja siesso 1000 rupiah, Nasaba iyatu malaeka'e padami komputer e. Iyami nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaeka esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tommi tu malaeka mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini lau doang, istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaeka e millau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e, ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkangngi mega, paddoangenna mi malaika. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assuko saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkada, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kuri dalam, mana dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakinro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onro na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaui malaeka, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, madari komo macanne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkada, "Jo watinro-tinro cinapa, nappa mi mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magi karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na madariki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko bola rondange lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana tottama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae. Bola setang-setangeng na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellangi malaeka'e ko to tama bola. Surokaki bere sellangi malaeka'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutu'i pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellangi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellangi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellangi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere sellang, makkeda bani kom. Aga yaseng. I punana bola makkeda to mani lam, aga tu. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memang tona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tannia jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasai hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasai lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia je tu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makko kua kaya tungka pasi bola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamara lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku magi na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moji sa disiwenni nangka dekko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu. Aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tuttama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magi, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa, "Alallahi." Nappa, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Tellu paddoangeng iya tu babu, de naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasanna Puang. Iyanatu nakkeda, akkalicubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. De' nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Iyo pui di ijemmu bawang, bismillahirrahmanirrahim. Engka lalo natutu inga. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De' napahangi, yasengnge cukup, de' nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de' memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana de'ga ajo-ajona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki ajo-ajona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga, de' mulle mite coppo bola, pura tau rimonri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangenna, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu apa to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iya, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de' marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda nak maccaki tuo, jadi akkibbuaki amala, Pak, Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibbua na de' napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah tu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Appalakko to massempajang. Sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne, tappa ko tanae minung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang enno, mancaji appalakkoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Jadi ampe podatta ko de ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, aja ka manaruttung ite ro ka kau mappata butuhka tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkadaki baranna. De kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangkatau tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pema napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkar aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yang pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. de' nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de' natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko agamai napasitonre akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko de'ga sumbanganna, de' to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkadaka de'ga nonroi, de' sakka de'ga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de' nassempajang, engka onronna de'mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de' nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengngangi nabangun tau e. Langsung samme tabbereng, talia memang ni dalussa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin anre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Iya biasanya tu pengurusu e engka tu gonci pokka. Iya biasa gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nengka nubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de' wissengi. Itu de' gaga iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mara jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de' nengka nubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de'. Pe makkada ko de' na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra mato tu. Iya nengka na tau tuo okko masigi e, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi e, aja tatuo okko masigi e. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya, gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi e maddekke ko sandala e nak mitau ka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi e. Mitau ka ko dulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona pala'na masigi e nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodang makkeda, engka tau na di palapa karoma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi di palapa karomana, te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di palapa karoma. Maga pai dicapa lokana te ila bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijal lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewa, engka sanna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria, kumate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni yako alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mula pala menjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakang ibu, aja mo tampodangi. Tanniakang, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja, uhalalakangngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tapodangi, kade ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, nak, engka tu yanu minreng idiku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, ale ko nawaja. Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakan. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro didi pala makaromang iya sillikangngi si 500 itu tattunda tama suruga. Magaji ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tettong te sitattong-tattonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia antri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao antri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau pangkajianne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomoro HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccanne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteng Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ne suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessa itu to matoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parellu ki matika. Apalagi anu masalah memang aja na dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, maderri tong ketuan rehara yanre. Kega yaseng, mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi nia tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. mage nasi kotak ita yalai dua. Itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu appattang ati tauwe, namo pole mappangaji de' gani ngerra cara manu ustaz e. Icara maga apa cara makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalembai isa'na. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki. Rewa ilo boleh ni panreang anak pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyana'na doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrungngi de' to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale, api naraka pappaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. De'gaga tennangeng okko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta, aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodrek si napanreangngi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de' nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyanaro riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je polena lakkaikku, tapi de' sakadaga welli, de' gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de' sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De' to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de' nacappu. Nakkapitu maccanni malaika sapparaki dalle iya ko de' nagaga. Napamengngini docile metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lako lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de' nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi nalebbi, de' nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau macca mabbage. Tapi iya ko de' namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de' namabessa, lette iyatu sogirengnge bangkarro'i. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de' napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako," degaga tau kasi-asi nasaba passidakka. Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko ka tim sukses na nale dui na de' nabbageangngi tappa makkeda aja moling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de' napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asal namo pa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, ah. Saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabitta? Jalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi la iyanu kita onna sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada Isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina tadi, "Ustaz, engkaga anak yatim, engkaga anak kurang mampu ko tu makkapala Quran?" Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa naleng ampello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba itu passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gunci gunradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia kona lamaneng de. Ha, cappuki. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa engka tau millau sumbangan, ko tibani kantoko lawan ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja nih dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu matatta. Disiagi-siagi tajeppu koro tapatangko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de tu bilangeng parewakangnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ila Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro, masaro lebih ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni mati bilang-bilang. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya, bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, Maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng polokko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti iyaro muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro to mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam 1 tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja nana tau laingnge, silessurenna nana itu tolong malah lisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni de' naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasengi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa ki de' nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine, apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki, tau laingnge rennuang de' sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe mekka tanaiki, akasiaki massiara kubburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De' nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de' namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de' nokko ro bola tonroiye. Bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de' nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de' diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada toko ulawangnge berjalan. Tapi de' to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De' tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate de' nabbagiang okko wijanna. Cuma halusu'mi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Yalla, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyarang maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e, salai. Podangngi anakna kada matana ladde inakku to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makanya to pare-pare, ala tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi berru, makkeda tau berru, "Ala, anak-anak padorakana napallalang ambo'na napalena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diki gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, Pak, de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccede ini, ndak banyak ini, Pak, Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ero le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja siesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang. Cica tomi tu malaika e mellau doang, makkeda to mellau doang. Uleng pema pasini mellau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkangngi mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika, malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setan mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko ri laleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de na dipateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosa ka, magi anengka massikkiri ka." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, madaddi atu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onronna magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaikatna. Iya nengka malaika tu, engka gangka nalaui malaika, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, mega ga tu malaika ko tu. Macawe-cawe tu malaika. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu. Magai, ina magampang memettui matae matinro, karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri komo macenne dilampilangi na taddenna bawa, ke siagani ronna, itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa nia liwe. Iya. Makko mania batenna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinapa, nappami mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangeng ko bola rondangeng lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappenadingnge, tappa melo matinro mata, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya tu makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh, nigaro para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka toje tau de nabbere selleng, makkeda bani kom. Aga yaseng. I punana bola makkeda to manilam, aga tu. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe nagampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tannia jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda sahabat mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda sahabat de kapa ya Rasulullah, ina lasai hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasai lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan, tennia aja itu makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makko kok kaya tungke pasibola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to maki bua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku, maji na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz na turungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka ko WC wede nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja upasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja upasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajjingnge lalengnge matonola. Kan lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natasilleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu babu, de na ciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De na tassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bola. Ini, naseko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa ite rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu jokka, de memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iya, iyana dega jojona ulunna. Tanra mette tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki ajo-ajona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, pidi tuli coppo bolae mi cenga de mulle mite coppo bolamu na tau ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangenna, bismillahi tawakkaltu alallahi. Jadi tale, bismillahi tawakkaltu, leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu apa tu makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah tu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, tappa ko tanae minung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yaddeang enno, mancaji appalakkoi. Matemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, yami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Jadi ampe podatta ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenna i lima, ajakka manaruttung itu ero ka kau mappata butuhkan tu. Iya ko ciddi mi tonroi naruttungi te, sabaraki kakkamani ule kada laba si. De kan? Yo, poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkedaki barenna. De kan makkiro. Jadi, banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangka tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewe i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari apa ngewangi? Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pappahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko gamai napasitonre akimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkadaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajini massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung sampe tabbereng, talia memang ni dalussa tabawa lokoro. Pa iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya tu pengurusu e engka tu gonci pokka. Ya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubah. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Cidi mi bani sana jama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio nasai ko sele tu de wissengi. Ede, de gaga iyaro bawang AC na pessa adonna pura ni mate mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo marang jamai. Alena mappela, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka dubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makkada ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi, pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasa. Jadi iya tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa jamanna ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya, gurukku, Pak Bu, napodanga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala enak mi tauka. Iyampai naludu sandalana ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangattana masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Okko mappala sandala'na mitau ladde ko madekke. Makanya massandala pole bolana okko mi olona pala'na masigi nataro. Engka mato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai? Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau naddi dipalapa karoma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de namelo lega. Naleppangi seppi di dipalapa karomana, te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di dipalapa karoma. Magapa idi capa lokana te iyala bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasengi, tania jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting, depa narewe, engka senna ko bola de narewe. Bakoro'na biasa iyattari de diparewe, taparewe maneng. Taparewe. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna te lokko ria, kumati. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di malliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kana aja jo mula pala wenjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala kuranna ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakeng ibu, aja mo tampodangi. Tanniakeng, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhalalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko sudu monri." Aja mo tapodangi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, nak, engka tu yanu minreng idi ku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawaja ina alamui, ale ko nawaja. Tapi iya ko de nawaja, de nulle waja ina ahalalakengngi. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro di palapa karoma mi yassilikangngi si 500 itu tertunda tama suruga. Magaji ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tettotte sitato-tatonna de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia antri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de' nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de' to nalao antere ko padang mahsyar, de'. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antere ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Yako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Yako tau pekkoni. Iyanatu ampai ajana to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na de'ga nomor HP-na. De'gaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko de'gaga onrong tudangeng, de'gaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko de'ga tanggung. Magai? Nasaba iya kokko nesuri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi? Musessai tu tomatoammu ko suri monri. De'pi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko abu maderri tong ketua anre hara yanre. Kega yaseng mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de' namarigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De' tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Yako haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de'ga ningerra ceramah ustaz e. Icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takali cubbu. Iya. Iya. Matika ki, rewa ilo boleh ni panreang anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai? Anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka nyanakna doangi cedde ustaz, malli na maka kunru, namo kompresor iwerrungi de to mainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magai kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya kan biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodrek si napanreangngi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakikat ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, maega je pole na lakaiku tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli. Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajina siuleng, we macicil motoro matoi. Kilri pole natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang nah. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparaki dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian larilah ko lekka itu, ke tujuh lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genna'mi. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau macai mabbage. Tapi iyako de' namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de' namabessa, lette'i iyatu sogirengnge, bangkaro'i. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de' napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de' nabbageangngi tappa makkeda aja molengngi monre tu alena mitu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de' napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namo ikala punggawana sukses to. Asalna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabitta? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lai anu ke tau nasibawaki malaleng na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tali, "Ustaz, engka anak yatim, engka anak kurang mampu, ko tu makkapala Quran." Kada iya engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitanga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de' nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa de' na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba itu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mui massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonro adikku loni tala. De' nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de'. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko kagaga ya katani ne macarepa, engka tau millau sumbangan, ko tibani kanto ko laban ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja ne dikere macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengngi tatutu'i matatta. Disiagi-siagi tajeppu okkoro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de' nabilangeng, nalenga de' tu bilangeng parewakangnge. Itu janji Allah. Yo, pokok igettengi na disiratu isoro si pemeng tama. Naseng mega ladde. Ya tona buru, ya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de' naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Makkoro ini sempajang sunnah. Makkoro, masero lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni mati bilang-bilang. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran, insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam, terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna. Bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna iyatu tau lao mallau lisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani de naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa de na bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat ya kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaika'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija rennuang buta ciwaliki. Tau laingnge rennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka taneki, akasiaki massiara kuburu, lo siaraiki burukna tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. De nengka natalipong mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okkomi darana nataro de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna kegani barakkue. Untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaangnge makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to ko ulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga. Iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu icalla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro riasengnge wawa to mate, wakkepe'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iyako mate tau matoa mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iyatu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gatto de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pe na. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, yalla tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e. Idi nyara maneng kada kaduai, de managasi nyawana kolo-kolo e, salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda tau Pare-Pare, ala tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda tau Berru, ala anak-anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ne pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pa de to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na taurusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki tu. Masa mana de tulle wakkapa taccedeni, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tommi tu malaika e mello doang, makkeda to mello doang, uleng pema pasini mello doang. Istirahat si. Esso-essoi mapeddi ulu malaika e mello doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iyana subuh tassidekkasi, iyana subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkangngi mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadepperiki malaika, massikkiri, nadepperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, ilodongengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e nami lodongengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillawangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaeka. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaekae, setang mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaeka. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de namarigaga. Tapi ko yattungkai massikiri aja. Kayak sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de namarigaga. Iyami nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de nobba apa ko kuri laleng, madaddi atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkin ro magguru makkelong, nasang ko WC, lelle to onrong na magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaeka. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda tau panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawupu'e, magampang matotu irisseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka, magampang-gampang tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaruni garisi'na. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macanna bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa nia liwe. Iya. Makko mania batinna toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu, ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji ta takkeda, "Jowa tinro-tinro cinapa, nappa mi mangaji, masalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na madariki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna, magi ero pakkadangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigi nappai sitengah